Damn, ngibona umtshitha. Masimple igama lakhe ngubora. Ubora upha kwi-30s ngala matshitha akhonza kweza cawa zosindiso. Ubora wadibana lo sisi masimple igama uncumisa nobora ke badibana enkonzweni nabazi mos abantu beza nkonzo zosindisa ukuba bajola kabodwa. Ewe kwaye bayathanda utshata, so ubora noncumisa nabo batshata basikelelo ke ngabantwana abathathu, intombazana kunye nee-boys ezimbini. Keza family ke xa uzijongile ngathi zi-perfect, bathanda uya photoshoot, balale phaa phantsi balale ngesifuba, abantwana bakhole emqolo, ibe ngeza picture xa uzijongile nawe uthi ngco. Kodwa laa ngco zange ngoba ithe yodlula i-honeymoon phase between uncumisa kunye nobora kayeka uba sweet kamuncu. Few years later ubora akamthembi ngokuncumisa, uyamrhalela uba ingathi khona abantu abhizi nayo khakimos akanaproof. Yazibura wathini waqomba mani makatshite kuqala enzele uba xa i-found out in the near future ingamkhubekisi loo nto. Ukubona ewe kaloku thina amadoda sicinga loo wesidomu, so wacinga dom ke nayo. So ubora ke abe bhizi side chick yakhe ke hanana kumnandi kuyancumiswana. Masiphi igama le-side chick, igama layo nguAsemahle. Ubora ke noAsemahle bayiqhuba le nto wale umntanam eba bhizi nefemeli ngapha xa ine-chance asinike ahambe kuAsemahle. Yho ubora wammithisa uAsemahle. Yho ubora athi kuAsemahle ufuna ukwenza izinto right, ufuna umintrodyusa lo mntana phakuncumisa so that akwazi umsapota na-financial. Ukubona nabazi mos abantu benkonzo bakwazi uziquma izinto ngoba wayesazi uba uncumisa uzoyamkela le nto ngoba akafuna uveza ihlazo enkonzweni. Bazothina abantu enkonzweni ya. So ubora bayazi uba yi-weak point kancumisa leyo. Kodwa ubora wathi kuAsemahle i-side chick yakhe, before introduce umntana yacela mani ukwenza i-DNA test. Nyanke uAsemahle zange abe nee-doubts, wathi akongxaki bayenza. Zabuya ke i-DNA results zafumanisa uba ubora unegative ayingumntanakhe lo. Kwaye ugqirha waye wamxelela ubora uba uye wadiscover i-condition phaa kuye, unenye into ekuthiwa azoospermia. Ndiyibiza right? Ewe, azoospermia yilaa condition ongakwazi umithisa xa uyindoda. Yasasikubora yadlala ifilimu adanyaza umntanam. Ngoku ingqondo ayicingi Asemahle qha, icinga nomfazi wakhe ukuba abantwana nabo kunye naye bathathu wabenza njani xa engakwazi umithisa. Yho hayi atsha amadama namanzi. Yabona ngokubora wenze yona nto iphambeneyo nama ngikwazi umthethelela. Kodwa before ndinixelele uba ubora wenza ntoni, ndafuna mani usayine apha ka-EasyBet. Ungalibali ke yokulanda uthi promo code ufake igama lam. Kaloku EasyBet xa uqala usayine apha kuyo uyakunika i-R50 as welcome bonus. Banobubela abantu baka-EasyBet nazo neziprints eziyi-25 oye uthi udlale ngazo. Kuthiwa mandinixelele ke ii-terms and conditions apply. Abantwana aba-under 18 bangangeneli hanana. Ndithi kuni ubora wenze yona nto iphambeneyo, wafumana igane wahamba wayapha kuye endlini. Wafika umfazi wakhe engekho uncumisa ekigrove esemjayivweni. Yho ubora wayomlanda. Uncumisa wambhaqa manobora uba ikhona into etshintshileyo apha kuye ngoba ubora unomsindo, uyabila. Uncumisa wazama nje itshansi, wazama uncokolisa uba uzoqhwesha, uthe esabaleka. Yho ubora wamdobola. Ubora uthe ugqiba kokudobula uncumisa wayibeka kuye entloko igane, wasidobola naye wasweleka ubora. Uncumisa zangasweleka yena waphila. Bathe befika bahlala bagatharisha around yena bamva buyaphefumla babeze i-ambulance. Nyani uncumisa wahamba wayesibhedlele wasinda uncumisa wancedakala. Sithetha nje ngoku uncumisa uyaphila, ukhulisa abantwana bakhe. Yho ininzi nenzekileyo ke libali, andazi noba ngophi wrong ngophi right. Intle kona baba uncumisa okanye ungibora buzothini.